Nos encontramos en Empedrado, Corrientes. Este lugar turístico se caracteriza por sus coloridas barrancas que se encuentran frente al río Paraná. Además de disfrutar del hermoso paisaje, también se puede realizar pesca y en verano disfrutar de sus hermosas playas. La entrada al parque es gratuita y en el lugar también se puede optar por acampar. Este tiene un costo adicional.